Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere slime challenge yapacağız değil mi? Evet. Şimdi ne yapalım? Taş kağıt makas yapalım mı? Evet. Hadi bakalım. Ben kesiyorum, ben başlıyorum. Mor kaşığı alacağım. Ben de yeşil kaşığı alayım. Şimdi çekiliş yapacağız. Zaten sen alacaktın. Çek bakalım kızım. Ne geldi bakalım? Morsim. Yaşasın. Al bakalım Morsim'i. Morsim ben. Şimdi ben çekiliş yapıyorum. Aa, kaşımla da uyumlu geldi. Morsim. Bakayım. Aa, sana da morsim Göstermeyelim ya, geldi. göstermeyelim. Bak, morsim o zaman ortaya koyalım. Şimdi ben çekiliş yapıyorum. Morsim'i ortaya koymayacağız. Herkes kendi tarafını alacak. Kazandıklarını. Sana da morsim çıkmıştı, o yüzden ortaya alacağız. İkimiz de kullanacağız. Yok, bana çıkmadı. Bu senin kağıdın babacığım. Hadi bakalım, şimdi ben çekiyorum. Ah. Tutkalını düşürdüm. Bana ne çıkmış? Sarı sim. Yoo. Şimdi sen çek bakalım. Lütfen bana kırmızı sim gelsin. Pudra. Ya o Pudra, pudrayı ben istiyordum hay Allah. yaşasın. Pudrayı ben istiyordum. Of. Pudra bana çıktı. Anne bak, pudra bana çıktı. Babam neden bende olanları ben? Sanki. Yok. Sarı sim. Mor sim bende. Mor sim benim. Losyon. Losyon çıktı bana. Bakayım, losyon ne? Losyon. Losyon hangisi? Losyon bu. Mavi olan. Yo, losyon keşke bana çeksin. Çok güzel bir slime yapacaktım. Al bakalım. Çek bakalım. Tamam. Çektim. Bakayım bana ne çıktı. Ne çıktı? Çok heyecanlıyım. İnşallah şampuan değildir. Yeşil sim. Yeşil sim. Vay. Umarım, biliyorum, sana da kırmızı sim çıkacak. İnşallah kırmızı sim çıkacaktır bakalım. Çekiyorum. Çektim. Hadi aç bakalım. Açıyorum. Neymiş? Gıda boyası pembe. Yo, Pembe o da gıda kızları boyası. göreydi. Bu bana çıktı. Yapacak bir şey yok. O kız Al yapayım. bakalım. Mavi sim de bana çıkacak. Biliyorum. Bakalım. Mavi, çok güzel mavi slime yapacağım. Valla ben annemi kandırmıştım. Mavi alacaktım. Seni. Ne çıktı? Pembe Jel. jel. Pembe jel. Yağmurun. Anne, pembe jel bana çıktı. Baba, Ben çekiyorum. ama çok var yani. Sana pembe gıda boyası çıktı. Bana pembe jel çıktı yani. Evet. Evet babacığım. Pembe jel ben. Çekiliş yapıyorum. Tekrar bakalım. Hadi inşallah tıraş köpüğüdür. Minik toplar. Minik toplar bana çıktı. Yaşasın, bana simler çıktı. Al bakalım, çek bakalım bir şey. Alamadım. Aldım. Tıraş köpüğü değildir inşallah. Umarım tıraş Hayır, köpüğüdür. olamaz, olamaz. Olamaz, aç bakayım. Gıda boyası mavi. Ne güzel. Babası erkek kız gıda boyaları sana çıktı. Erkek gıda boyaları bana çıktı Evet yani. ya, bu işte bir terslik var. Bir de baba, ikimizde de sadece kız var, erkek var yani. Evet. Aç bakalım. Bakalım. Mavisim. Ah. Nerede mavisim? Ben burada mavisim yok ki. Mavisim yok, evet. Nereye gitti mavisim? Neyse, o zaman bunu es geçiyoruz mavisimi. Mavisim yazmış sen. Mavisim yok. Dur bakalım. Başka açalım. O zaman al babacığım, sen çek şimdi. Çünkü sana mavi çıkmıştı. Evet. Hey, Burada teknik bir aksaklık anlamadın. olmuş. Sevgili seyirciler. Umarım tıraş köpüğü. Ya, tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü yağmura çıktı. Of, en Tıraş çok köpüğü istediğim benim. oydu. Tıraş köpüğü benim. Tıraş köpüğü. Bakalım bana ne çıkacak. Şampuan. Bakayım başka kaldı mı? Kalmış olması lazım. Yok kalmadı. Kalmadı mı? Ha bir tane var. Bunu da ben çekiyorum. Sarı jel. Sarı jel. Anne! Anne 2 jel de bana çıktı. 2 jel de bana çıktı bak. Evet. Şimdi Anne mavisi mi o? Yani. o zaman şöyle bir şey yap. Bak bir saniye Baba. babacığım, şöyle bir şey yapalım. Bunun içinde daha kağıt da kalmadı. Baba. Bir kırmızı simimiz var, bir mavi simimiz var. Hangisini istersin? Mavi. Mavi mi? Tamam. Buyur canım. Sen de kırmızı Ben de kırmızıyı alayım. Yey bana anne 3 tanesi mi çıktı? Sana da 2 tanesi mi çıktı? Evet. Hadi Anne başlayalım. bak bende tıraş köpüğü bile var. Jellerden birini babana vermem. Anne ben 2 jel de bana çıktı ama. Ama jelsiz. Jelsiz yapayım ben de. Jelsiz yapayım. Ah. Çünkü anne kız rengi bu. Anne bak kız rengi ona çıktı, erkek rengi bana çıktı. Ben zaten seni kandırdım. Mavi renk yapacaktım. Aa bak baba aynı renkler. Evet, aynı renkler. Bence de aynı. Hadi bakalım başlıyoruz. Ben Baba malzemelerimi çok güzel bir şey olmuş burada. katmaya başlıyorum. Pembe, kırmızı, mavi, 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 mavi. Şunu da Aa kaldıralım. bardak da mavi. Bunları da kaldıralım. Babacığım senin kağıtlarını da alayım. Mavi, mavi. Hayatım Her beyaz şey ve mavi. jelle başlıyorsun. Slime. Hadi bakalım. Hani bu jelle mi başlıyoruz? Zaten bu jel değil, tutkal. Bak bak benim döktüğüm kadar dök. Bak bu kadar babam. Ne kadar? Tamam. Evet. Benim birazcık da dökeceğim. Şimdi birazcık şampuan. Tam ta tam ta tam ta tam ta tam. Tatam tatam tatam. Tatara tatam tatam. Baba, Taradadadadadam. söylemeyeceğim ben. Taradadadadadam. Kapak. Şimdi şampuan döktüm. Birazcık kremden döküyorum. Hoppa. Biraz da kremden mi dökeceğim? Kremden de döktüm. Sen de krem. Sen de babacığım koy bakalım malzemelerini. Ve ben de şimdi tam tıraş köpüğünü koyacağım. Çünkü seni en son koyacağım babam. Tamam. Şöyle açıyorsun babacığım onu şöyle. Baba açtım zaten. Aferin. Baba böyle mi? Hı. Sık bakalım ya. Evet. Baba tıraş köpüğünden sen de kullanabilirsin istersen. Yok, herkes kendi malzemesini kullansın. Bir öyle deneyelim başta, tamam mı? Tarana. Şimdi ben ne koyayım başka? Şunları bir karıştırayım. Boraks. Boraksımızı koyacağız değil mi? Yok, boraksımızı en son koyuyorduk, pardon. Birazcık sarı sim ilave edeyim. Pardon arkadaşlar. Kirli ellerimle devam etmek istiyorum. İstediğin gibi devam et kızım. Gördünüz mü nasıl ses çıkıyor. Nasıl babam, Topları atıyorum Yağmur, topları bak bak bak. Nasıl dökeceğim? Topları. Ben Baba yardımcı ben olayım mı? onları en son atacağım. Getir. Açar mısın? Hadi bakalım. Baba annem bana çok az dök dedi. Çok az koyacağız, tamam. Sen Minnak. koy. Lütfen Tamam. sen koy. Gıda boyası çok aşırı derecede boyuyor çünkü. Tamam. Baba bu hiç mavi olmadı ki. Sen karıştır karıştır, o da olacak. Aa mavi oldu. Ya. Şimdi ben de gıda boyamı koyayım. Arkadaşlar kim slime güzel olunca bunu en son söyleyecektim ama şimdiden söylemek istiyorum. Yorumlara yazın tamam mı? Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Tutması için birazcık açmayı unutmuşum.
pudradan çok fazla dökmemeliyiz. Borax ilave ediyorum. Hadi bakalım. Yoksa slime'ımız olmayabilir. Artık karıştırmaya başlayabilirim. Ben birazcık şöyle tıraş köpüğü katayım. Birazcık daha tıraş köpüğü katayım. Yağmur bu çok sulu oldu. Ne yapmam lazım? Biraz daha mı jar katayım sence? Ay istersen baba şey koy. Şu baba sabundan koy. Sabundan mı? Tamam. İyi olur baba. Tamam. Birazcık daha jar koymak istiyorum bir de. Şöyle hop. Benimki çok güzel olacak bak baba. Tutmuyor. Seninki tutmuyor, benimki tutuyor bak. Çünkü bende pudra var, seninki tutmayabilir baba. Göreceğiz bakalım. Bak sabunu da karıştır, iyi olur o. Karıştırıyorum hızlı hızlı. Bak gördün mü olmaya başladı. Olmaya başladı. Aa bak seninki pembe bir şey oldu yani. Yalnız benimki bayağı çorba kıvamında oldu şu anda. Benimki hiç de çorba kıvamında olmadı bak. Acaba birazcık Bak tıraş... baba. Seninki harika oluyor. Acaba birazcık tıraş Buraya köpüğünden dökeceğim. alsam mı? Ne kızım, tıraş köpüğünden birazcık alabilir miyim? Ay çok pudra dumanı geldi. Birazcık tıraş köpüğünden alabilir miyim babişko? Tabii ki de. Teşekkür ederim. Tıraş köpüğü dökersen çünkü tutabilir babam. Evet, deneyeceğim bakalım. Karıştırayım. Bak bak pembiş bir slime yaptım. Aa, evet. Çok da güzel oluyor gibi. Hızlı karıştırayım şöyle hop. Tutmuyor olabilir ama. Sen boraks dökmeyi unutmuşsun babişko. Boraks. Boraks. Baba döktüm mü? Aa dökmüyorum. Şimdi ben dökeyim şöyle bir. Tamam. Tutsun diye. Azıcık. Baba döküyorum. Dök babiş. Aslında bunu en başta dökmem gerekli. Boraksı biraz daha dökmem lazım galiba. Tamam. Bu kadar mı? Baba tutturma bana. Tutmayacak biliyorum. Tutturmuyorsun bana. Tutacak bence. O olmaya başladı. Babacım boraksı bol bol dök, tamam mı? Boraksı bol dökünce olmaya başladı. Bak. Baba bak. Tıraş köpüğü. Ben de döküyorum ben. Karıştır babacım, karıştır. Şöyle çekelim kameranın önünden. Vay canına. Aa baba benimkine bak. Seninki de çok güzel oldu. Baba benimkine. Baba seninki daha koyu oldu ama. Karıştır iyice Baba ben karıştır. birazcık daha koyabilir miyim gıda boyası? Gıda boyası mı? Bir damla. Dur. Baksana baba benimki cıp cıbık oldu. Birazcık daha dök çünkü benimki çok açık renk oldu. Tamam. Of çok Bu gitti. sefer de çok gitti. Eyvah. İnşallah evi batırmayız. İnşallah yani. Eyvah. Eyvahlar olsun. Neyse, battı balık yan gider. Devam kızım. Eyvah. Devam kızım, devam. Gerçekten annem bana çok kızacak arkadaşlar. Tüh. Yardım etmemi ister misin? Yok babam istemem. Ben yapabilirim. Aa Ben baba. şöyle sıkıca tut. Baba. Oo. Senin de olmamış. Mavi gıda boyası koydum ya, parmaklarıma bulaşmış Aa oradan. mavi gıda boyası koydun mu sen? Seninkine koymuştum ya, parmaklarıma bulaşmış. Oradan da benim slime'ıma bulaştı. Bak bu benim slime ama. Benim slime galiba biraz daha boraks istiyor. Benim slime'ım da birazcık daha pudra istiyor herhalde. Eyvah arkadaşlar her taraf toz oldu ya. Bunu koyunca böyle bastırınca böyle dumanlar çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pardon çok fazla böyle dedim. Eyvah annem beni çok kızacak. Pudrayı dikkatli kullanın. Dikkatli kullanayım yoksa şey olabilir. Elinize bulaşabilir. Ve duman çıkabilir. Öksürebilirsiniz. Ve şey yaparken de şey olabilir. Makyaj yaparken de dikkat edin. Dumanlarla öksürebilirsiniz. Hasta da olabilirsiniz. Duman hastasını da kapabilirsiniz.
öksürebilirsiniz. Baba bu tutmuyor. Tutmuyor mu? Neden tutmuyor? Pudrayı mı az Olsun olsun. Yıkanınız olur biter arkadaşlar değil mi? Ama baba ben bugün daha yeni yıkanmıştım. Evet doğru. Anne. Benim boraksım çok cıvık oldu. Babacım şuraya bak. Boraksım diyorum ya, slime'ım. Boraks da nereden? Bak baba. Kim? Yap babacım yap. Ben artık ellerimle yapmak istiyorum bunu. Sana hep yapışacak ama. Pudra, Çünkü- keşke pudra sana çıktı. İstersen baba içine birazcık Pudra pudra. mı? Sana birazcık pudra verebilirim. Evet birazcık katabilir misin lütfen? Teşekkür ederim. İstersen birazcık daha katayım. Birazcık daha kat bakalım. Eyvah saçıma bile geldi. Tamam. Bak ben benimki iyice bir tuttum. Benimki Ay yapış kimin yapış slime'ı daha oldu. güzel oldu. Benimki yapış yapış oldu. Bu şimdi elimden nasıl çıkacak? Baba, Yoksa ben gece böyle mi benimki- yatmak zorunda kalacağım? Baba bak. Seninki daha güzel tuttu evet. Ama içinden birazcık elim geçiyor. Keşke krem bana çıksa. Bu kremini kullanabilir miyim? Bu kremi kullanabilir Oo. miyim? Kullanabilirsin babişim. Hı. Al bakalım. El kremini. Yalnız şuna bakın arkadaşlar. Cıvık oldu ama sanki pembe çikolata şelalesi gibi. O çilek şeyler. Oo. Eyvah. Çilek Anam onu şelalesi. gerçekten çok fazla kızacak Oo, baba. Vay vay vay. Allah kahretsin. Olsun böyle şeyler olabilir. Neyse sonra süpürürüz babacığım orayı. Sonra süpürürüz. Yağmur maalesef mor simleri fırlattı. Yanlış. Ama birazcık kalmış içinde o yüzden dökebiliriz. Ben birazcık tam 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 Tatatatam tatam. Otur babişkom. Babacığım neden bu kadar cıvık oldu sence? Bilmem. El kremi bozmuştur. El kremi mi bozdu yoksa Yoksa sabun mu? fazla mı koydun boraksını yoksa şampuan mı bozdu? Yoksa pudrayı mı fazla koydun? Pudrayı fazla koymadım. Sen benden daha fazla pudra koydun hatta. Sanki benimki daha pabuduk oldu. Bak baba. Bakayım. Benimki pabuduk oldu. Pufuduk. Vallahi bakmak isterdim ama şimdi ben bu elimi oraya daldırırsam senin slime'ın bozulur. O yüzden hiç kimse bakmıyor. Evet. Allah. Hop. Yine bir düşürmeyle karşılaştık. Ama en çok maviden dökeceğim. Çünkü slime'ım da mavi zaten. Aa içindeki boncukları bulmaya çalışayım ben. Nerede boncuklar nerede? Ya boncuklardan içine dökebilir miyim? Al bunu babişim. Bu içine dökebilir miyim boncukları? Ha boncukların içine mi dökeceksin? Ne dökeceksin? Boncukların içine. Hey boncukları içine dökebilir miyim? Ha, dökebilirsin de işte. Nasıl alacağım boncukları? Bak. Hepsini mi parmağımla. koydun? Hepsini koydum tabii. Ya. Evet çünkü onlar benim malzememdi ya. Hepsi kesin. Mavi bir slime yapacağım. Yeşillerin de hepsini koyacağım. Çok simli bir slime yapacağım. Şu simli taraflarını elemek istiyorum. Wow, baksana baba benimkine. Çok Seninki güzel çıp oldu. çıp bir şey Çok oldu güzel ama. oldu. Evet benimki çok çabuk oldu. Senin çıp çıp bir şey oldu. Yani o kadar da karıştırdım. Ama maalesef tutturamadım kıvamını. Bak Bu kırmızı sefer sarı yapamadım. şeyden alabilir miyim? Onlar benim malzemelerim değil miydi? Hı? Ben sana izin verdim, sen neden bana izin? Şaka diyorum şaka. Tabii katabilirsin. Hepsini dökeceğim. Tamam dökebilirsin. Çünkü benimki bu.
Aslında oldu. Kırmızıyı da bitireyim. Slime'ın böyle. Seninkini merak ediyorum ben şimdi nasıl olacak. Bak baba benimkine. Bakayım. Oo. O kadar uğraştım. Size böyle bir slime yaptım. Aa benimki de tutuyor bak. Tutuyor mu? Pudrası birazcık az olmuş herhalde. Bu da çok. Pudrayı da mavileştirdim. Pardon arkadaşlar ama her şeyi mavileştiriyorum. Bak baba. Oo harika. Şu kırmızı slime da size de alayım. Bence kırmızıyı da koy. Ondan sonra ellerinle giriş slime'a. Tamam mı babacığım? Ellerinle böyle yoğur. Çok daha iyi olur kaşıktan. Daha çabuk kıvama gelir slime. Ama baba bak. Olsun olsun. Çıkar babacığım şimdi. Kaşığı içinden. Çıkarmayacağım baba. Çıkarmayacağım mı? Pudra da lazım buna. Tamam. Pudrayı alacağım baba. İstersen sen de pudrayı alabilirsin. Ben kullanayım sonra sen alabilirsin baba. La la la. Oh, çilek suyu bu resmen. Çilek suyu. Karıştıralım şöyle bir tutmasın diye. Ben sakın slime. Alkış yapsam acaba olur mu böyle? Baba istersen pudradan dökebilirsin. Al baba. Pudradan dökebilirsin. Pudra malzemesi ne olabilir? Bana pudra malzeme getir. Vallahi ben buna pudra da döksem babacığım şu anda maalesef kıvama gelmez gibi. Bak pudra dökersen tutabilir baba. Tutabilir mi diyorsun? Çok pudra. Bak ben çok pudra döktüm tutuyor. Arkadaşlar. Şu an çok üzgünüm. Daha bu çok hızlı çıkmaz ya. Artık yani bu ellerle gideceğim okula. Şuradan yap babacığım istersen. Baksana Gel. baba. Gel şuradan yap olsun. Baksana baba. Böyle gideceğim okula artık. Nasıl gideceksin bakayım? Artık okula böyle mi gideceksin? Eyvah. Şu pudradan dökeceğim azıcık. Bence yeter. Bitti zaten pudra. Evet biraz daha kıvamına gelmeye başladı. Sen söylemiştin baba. Daha çok fazla pudra dök benimki gibi olur. Evet. Gelişme var bak. Babişko. Yani Benimkinin gelişmesi bak daha akmıyor artık gördün mü? Aa, oldu galiba bu. Ben sana söylemiştim pudra daha fazla dökersen daha güzel olur. Vallahi babacığım doğru demişsin. Daha fazla dök baba daha güzel olur. Baksana. Hop. Artık ben çekince aşağı doğru süzülüyor. Hoppa. Baba el kremi birazcık az mı oldu bende? Yavaş yavaş kıvamına gelmeye başladı. Yalnız pudrayı çok kullanmadın mı sen bu akşam? Arkadaşlar birazcık abarttım. Tamam. Olsun değil mi? Artık olacağı olacak. Anne bana birazcık daha bırak su gerek. Yapar mısın? Sanki benimki daha güzele benziyor. Bakın arkadaşlar benim slime'ıma. Ay çabuk böyle oluyor. Arkadaşlar benim slime'ım da böyle işte. Baba sen de işe böyle gideceksin. Bak ben böyle mavi gideceğim okula. Sen de işe böyle gideceksin. Ben de işe pembiş gideceğim. Ben de maviş. Maviş. Benim kollarım da maviş. Senin kollarına da bulaşmış zaten mavişler. Boraks da bulaşmadı boraks. Yoksa yapışır kalırdım. Arkadaşlar kimin slime daha güzel oldu? Yorumlara yazın. Evet kimin slime'ı daha güzel oldu yorumlara yazın. Ve kimin slime? Bakın benim slime'ımı bakın Yağmur hala slime'ını mesela kaldıramadı. Ama ben Ne? Aman tanrım seninki çok daha güzel gibi. Neyse arkadaşlar siz yine de yorumlarda belirtin. Bak baba.
Benim mi daha güzel Yağmur'unki mi? Bak şimdi bak. Sen de yap bakalım onu. Bakalım. Benimkinden çok ses çıkmıyor. Seninkinden çıkıyor mu bakalım yap. Seninki daha güzel oldu. Anne bu tutmuyor ki. Babacım iyice böyle bütün gücünle yoğurdun. Evet. Baba bak slime'larımıza. Evet. Babacım artık videomuzu kapatalım mı? Bak baba. Arkadaşlar sizce hangisi daha güzel oldu? Bunu mutlaka yazın, tamam mı? Benimki mi Yağmur'unki mi? Anneanne istediğimiz gibi yapabilirdik. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için Çok teşekkür ederiz. kanalımıza Abone olmayı unutmayın. bay bay. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın.